Cafwyd munud o gymeradwyaeth ar ddechrau'r gêm fel tyrnged I gofio am fam Iwan Williams fu farw'r wythnos dwytha. Hoffai criw sgorio anfon eu cydymdeimlad dwysaf I Iwan a'i deulu. Cegrydd Ilan Dydno. Williams. Shaw! Yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Llai nac 20 munud wedi mynd yma'r barc maes di. Amddiffyn Blair gan Gaerfyrddin. A Shaw yn sgipo'r bel I gefn y rhwyd. Green. Chwarae da gan Clayton Green. Chwarae hi I Bowen. Shaw yn ceisio clirio'r bel, diolch yn gwneud hynny. Mae'r bel yn disgyn yn ôl I Bowen. Chroesi Hiliam Thomas! Dwy arall ond y capten sy'n dod â Caerfyrddin yn gyfartal. Wel, chwarae Blair gan Danny Shaw. Ddim dwywaith na fwy ar fai, croesiada. Thomas yn ei chladdu hi. Safliad Ilan Dydno. Toby Jones yn rheoli'r bel yn wych er wytha'r hael. Jones yn croesi ac mae'n gefn yr hwyd a Matthew Williams sy'n rhoi Llandudno nôl ar y blaen. Gôl gyngrau'r cyntaf dros y clwb I Williams a mae'r clod I gyd ar Toby Jones chwarae gwefreiddiol gan Jones. Green. Owen, mae'r bol yn bwysio mhob man. Jones. Mark Jones yn torri fewn o'r chwith yn ergydio! Wel, doedd ddim ar y targed yn y diwedd ymdrech dda gan Jones. Toby Jones. Danny Hughes. O, mae'n taro braich Jordan Knott. O, mae chwaraewyr Llandudno yn disgwyl cic os botyn o na penderfyniad cywir gan y dyfarnwr. Bowen. Bel yn cael ei chlirio cyn bellad â Kieran Lewis. Bel cael ei chwarae dros ben yr amddiffyn. Yna gyfle I groesi fan hyn. Mark Jones a draws wyneb y gol ond yn cael ei chwirio'n arwrol oddi ar y linell gan Wes Baines. Ond mae hwnna gystal â gol bron. Wel amddiffyn gwych gan Wes Baines. Wel, mae'na drosod ar Jordan Knott fan a Ceri Morgan. Cegrydd i'r hen air. Knott yn ei chymryd ti'n sydyn ond dim yn y lle iawn efallai. Knott. Neu chroesi hi Jones. Gol tres. Ac mae'r eilydd wedi dod â Caerfyrddin yn gyfartal. Alex Lynch yn ansicr o'i hyn. Wel, mae Iwan Williams yn sgwrsio gyda'r pedwerydd swyddog. Wel, doedd y cegrydd ddim yn y lle iawn, ond bydd Caerfyrddin yn poeni dim. Cegornel I Llandudno. Mike Williams. Caerfyrddin yn methu a chlirio. Shaw, Robbie Parry! O, taro'r bar! Wel, ymgais acrobataidd gan Robbie Parry. O, mi fysa hwnna di bod yn chwip o gol. Safliad arall I Llandudno. Mae'r bel yn cael ei chwarae allan gan Aidan O'Kelly. Ond mae'n cicio'r bel I ffwrdd. A'r dyfarnwr am gael gair gyda go. Ond mae'n gweiddi ar Aidan O'Kelly ddod ato fo Cerdyn Melyn. A Cerdyn coch I Aidan O'Kelly. Caerfyrddin lawr I 10 dyn. Joyce. Toby Jones yn croesi tuag at Matthew Williams. O, Ceri Morgan gafodd y cyffyriad ola. Amddiffyn da fan'na gan Ceri Morgan. Cornel I Llandudno. Shaw, Mark Williams! Yn y funud ola yn cipio'r 3 pwynt i'r tîm cartra. Chwaraewyr I gyd yn heidio tuag at yr rheolwr Iwan Williams wedi cael wythnos ofnadwy ar lefel bersonol ond ei dîm yn curo heddiw. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd I ddod, ond dwi wedi bod yn sôn lot wrth yma amdan belief a delio efo adversity, a dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud hynna'n yn briliant heddiw yma. Very disappointing. I thought second half we played really well. I thought we dominated. We were the team on top. And I think obviously the sending off changed the whole swing of the game. And unfortunately we haven't defended a set piece at the end and we've lost it.
Seicolegol, mae heddiw ma'n enfawr. Da chi bod, dwi wedi bod yn anelu am y top 6 ers dod i fewn, lle, ond o'n i yn poeni amdano gwylodio, mae rhai fi fod yn onast, ond pan da chi'n rhoi targed i dîm ffwtbol neu i sgwad fel gynnau, da ni'n trio cyrraedd y targed yna, lle, ond ia, mi o'n i'n poeni chydig bach am y gwylodio yna, ond yn dim a di tynnu ni ffwr, da ni'n agosach at fod yn saff, a wedyn pan gan ni'n saff, na ni'n ysgol lle da ni'n mynd. Aberystwyth at home next week. It's a massive game. You really need 3 points from it, don't you? Yeah, of course. We need 3 points from all games at the moment, but obviously with Aberystwyth being the ones within touching distance of us, and obviously Llandudno pulling away a little bit from us today, it's obviously a huge game. So we'll prepare well in the week and hopefully put out a performance, but more importantly get points.